Hi, ini an iyo ubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa. San-o ako magpadayon, paki-click la niyo ngan paki-subscribe, paki-click an notification bell kung karuyag niyo masubaybayan or karuyag niyo makita an ngatanan nga akon iga-upload dinhi hini nga akon channel. Ayan. Tigamni ini nga akon channel, ano, Art Ramasasa, ngan pwede niyo ini masubaybayan, makikit-an an ngatanan nga akon iga-upload, no? Paki-subscribe, ngan i-click la niyo an notification bell, ngan ayan, makikita na niyo dinhi hini nga akon taramdan. Kun an ngatanan nga akon iga-upload ha akon YouTube, makikit-an niyo, di ba? Iyan. Ini an iyo ubos nga sangkay, ha, babalikon ko. Ini an iyo ubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa. Dinhi la po hit akon taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit Waraynon. Hello, maupay nga oras ha aton ngatanan, ha iyo ngatanan, ha akon gihapon, ha akon, ha akon. Kumusta kamo? Kumusta kamo? Ini an akon taramdan, taramdan. Taramdan dinhi ha YouTube, ano, channel, dinhi hini nga akon YouTube channel. An akon taramdan, an iyo taramdan, an aton taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit Waraynon. Mga silya, an binubuhat nira, kusog sipwat budla, danay nagbibingkil, mahulog ha tiil. So, iniimbitahan ko kamo hini nga akon channel, dinhi hini nga akon YouTube channel, nga magkita ngan mamati han akon mga kalugaringon nga mga composition. Ngan ha mga bag-o pa la nga nag-aabri han iyo mga, ano nga mga unit it iyo gingagamit, ano? Yan, ha mga bag-o pa la nga nag-abri, alayon, paki-subscribe hini nga akon channel, ngan i-click la niyo an notification bell, ha? Para an ngatanan nga akon mga iga-upload iyo masubaybayan. Yan. Dinhi hini nga taramdan ha YouTube channel, an taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit Waraynon. An trabaho la nira, kada pangaon la. Pwede kamo mag-shout out, mag-comments, pwede la kamo gihapon, ha? Hini nga akon taramdan, an tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit Waraynon. Ayan. Sige, di kita maglangan, ngadto kita han siyahan nga musika, an akon sarili or kalugaringon nga komposisyon. Ay, anay, anay, babation ko anay. Mga silya. Igsa-shout out ko anay an mga Katagalugan. Hello, magandang oras po sa inyong lahat diyan, ha, sa Luzon. Danay nagbibingkil. Sa Visayas, ang mga Cebuano, oy, maayong oras kaninyong tanan diha, ha? Kumusta mo? Maayong, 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 maayong oras kaninyong tanan diha. Maayong adlaw, maayong gabii, maayong buntag, maayong hapon, no? Kung unsa mang orasa mo nagpaminaw o nagtan-aw sa akong YouTube channel. O, sa mga Kahilonggohan sa Western Visayas, oy, te, kumusta gid bala kamo haw? Maayo nga adlaw, oras din sa inyong lahat diha, ha, sa inyo nga tanan diha. Baw, kumusta, mga Hiligaynon? Kumusta kamo, haw? Yan. Ha mga Waray-Waray, labi na didi ha Eastern Visayas, didi ha Region 8. Hello, hello, kumusta, kumusta? Kumusta, Leyte, Southern Leyte? An bug-os nga Samar, Northern, Western, ngan Eastern. Kumusta, kumusta, kumusta? Ini na liwat an aton taramdan, pero ha YouTube channel, ha, an akon taramdan, an aton taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit Waraynon. Ayan, pwede kamo mag-shout out, mag-comment, ha? Sige, pwede, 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 pwede. Ngan, diri kita maglangan. Ngadto ako hin siyahan nga durot para ha iyo ngatanan, aadi man. Mary Ann. Mary Ann, in love ako ha imo. Mary Ann, nabihag mo an dughan ko. Tikang han at pagkilala, kinalpan ako hin gugma, diri ka napapara ha akon hunahuna, o Mary Ann. Ambot kay ano daw la nga ikaw man an pirmi ha akon hunahuna. Inin ak kasingkasing, ikaw an ginbibiling, o Mary Ann, an gugma ko naghihingyap ha im. Ikaw la pinalangga an akon hinigugma. Ini nga akon dughan, ikaw la an tag-iya. Bisan ano pa an dangatan, ikaw la an ngatanan. Ha kalipay ug kasakit man, gugma ko magpapabilin. O Mary Ann, naaano na daw la ako, ikaw man la pirmi ha hunahuna ko. Ha adlaw ngan ha gab-i, ug ha akon pagkaturog, inot ko la pirmi, di ka na nangalimtan, o Mary Ann. Ambot kay ano daw la nga ikaw man an pirmi ha akon hunahuna. Inin ak kasingkasing, ikaw an ginbibiling, o Mary Ann, an gugma ko Yan po an Mary Ann. Ayan. Dinhi hini nga akon YouTube channel, iyo mababatian ngan makikit-an an iyo ubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa. Samtang ha pagkayana, nag-play-play ako han akon mga songs, an akon mga original composition. Sugad han aton gin-play yana, an syahan nga aton gin-play, an Mary Ann. Ngan bisan pa man, puro mga original composition, ini nga Tinidor Kutsara. Dinhi la hini nga aton taramdan. Taramdan han mga Waraynon, bisan hain ka man nga lugar, aton ini taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit Waraynon. Okay, pwede kamo mag-comments, ha? Mag-comments la kamo, ha? Hini nga akon channel, dinhi ha akon YouTube channel. Ngan siyempre, i-subscribe la niyo, ngan iyo la i-click an notification bell, ha? Para madali niyo makit-an an ngatanan nga akon iga-upload. Ayan. Sige, ngadto kita han ikaduha nga kanta, adi man. Cha, cha, cha. Maupay an tukar nga cha-cha, kay masayaw-sayaw ngan magana. Ayon han uli, tawo ug daraga, paborito an tukar nga cha-cha. Nanrarayhak adton kadam-an, nananayaw bisan diri mag-aram. Kay maupay an tukar nga cha-cha, pagsayaw mo ikaw gaganahan. Sikat gud an tukar nga cha-cha, ehersisyo han mga lawas ta. Nawawara adton mga kahubya, natatangtang an mga rayuma. Sangkay, hala kita pagcha-cha, ikondisyon an mga lawas ta. Dali kamo, mano ngan mana, lolo ngan lola, sayaw hin cha-cha. Dali kamo, kita pagsarayaw, kay aton ini libang liaw. Pagwara haton mga kabutlaw, sige didi kita pagsarayaw. Hala bira, ayaw pag-undang, bahala na maagahan. Kon umabot an kapirawan, waray problema kay kontento naman. Dali kamo, kita pagsarayaw, kay aton ini libang liaw. Pagwara haton mga kabutlaw, sige didi kita pagsarayaw. Hala bira, ayaw pag-undang, bahala na maagahan. Kon umabot an kapirawan, waray problema kay kontento naman. Karasala ngan kamagana, makalilipay an tukar nga cha-cha. Amo adto an tukar nga cha-cha. Yan. Dinhi la hini nga aton taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Ayan, sige, sige. Pwede kamo mag-shout out gihapon, ha, it iyo mga loved ones. Ngan pag-abot ha YouTube, iyo la ita-type an Art Ramasasa. Yan, iyo na makikita an gwapo. Gwapo ba? Gwapo ba? Gwapo? Gwapo, han diri pa uso an tawo. An trabaho la nira, kada pangaon la. Grabe nga pakalupig. Okay, bisan pa man, sige na la, magwapo madiri, okay la gihapon. Pero ini nga aton taramdan, para ini pagliaw han ngatanan nga mga Waraynon, hain ka man nga dapit ha bug-os nga kalibutan. Maliliaw kita, pagliliawon, mapahinumdomon kita nga may-ada kita kata. May-ada kita kalugaringon nga awit nga para ha aton, mga awit Waraynon, dinhi la hini nga aton taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit Waraynon. Ngan, siyempre, diri kita maglalangan, ngadto kita han sunod nga tukar, adi man. Mano Joe ngan Inday Liling, kalugaringon gihapon nga komposisyon hinin iyo ubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa. Mano Joe, maaram ka nga ako batan-on pa, diri pa ako angay han parte hin gugma. Mano Joe, kon maiimo, pamiling hin paruha imo. Ayaw ha akon pagdisturbo, kay bata pa ako. Inday Liling, maaram ka, waray pinipili han gugma. Bisan lagas o batan-on, pwede higugmaon. Inday Liling, karawata na inin linagas ko nga gugma. Kay kon ako madibol na, mamimilyonarya ka. Mano Joe, an gugma ko diri gud para ha imo. Kay an lalaki nga karuyag ko, batan-on ngan gwapo. Mano Joe, pasayloa kon di ko karawton an im gugma. Kay ako batan-on pa, ikaw tigurang na. Inday Liling, an gugma ko para gud la ha imo. Bisan ako kon lagas na, ikaw la an karuyag ko. Inday Liling, an edad ko naabot hin 88. Pero an kasingkasing ko baga la hin 18. Mano Joe, maaram ka nga ako amo adto an kanta nga Mano Joe ngan Inday Liling. Ngan, siyempre, ha? Kalugaringon nga composition gihapon. Ayan. Dinhi la niyo mababatian han aton taramdan, an tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit Waraynon. Ngan, siyempre, nananawagan gihapon ako, ha, adto nag-a-upload han akon mga kanta dida ha YouTube. Labi na kan Tokmol, ikaw, Tokmol. Huwag ka namang masyadong tokmol, ha? Ini nga mag-asawa, an trabaho la nira, kada pangaon. Ayan, oo. Sa Tagalog pa, wag naman ninyong ariin yung hindi para sa inyo, no? Please naman. Oo, yung hindi para sa inyo, wag naman ninyong ariing inyo, ha? Tinidor lalaki. Maawa, awod, o maawod. Maawa naman kayo. Maawa o maawod? Aw, maawod. Mga silya. Oh, basta yan lang po ang mensahe ko. Wag ninyong ariin yung hindi para sa inyo. Please, please, please. Ayan. Tagalog, Waray-Waray tayo po. Sige, padayon kita, patuloy tayo, padayon ta, patuloy, padayon, patuloy. Han, ngadi ngahaw kita han ikaupat nga musika, adi man para ha iyo ngatanan. Yes, adi na. O, ngadto kita, ayaw na puro cha-cha. Ngadto kita han ukulele. My own composition, ukulele. An akon ukulele. Balik. Balik. An akon ukulele, bisan la gutiayay, kon ginpapatukar ko, hin ka makalilipay, amo la an akon kaliawan, samtang ako nag-uusahan, ini nga ukulele la an akon lilbangan. An akon ukulele, bisan la gutiayay, ginpapaura ko kay hinimo man ni tatay, iginhatag ha akon para patukar-tukaron. Guti nga ukulele, kaupay pamation, kay dida nagtikang an akon pag-inaram. Parte han musika nga ak naruruyagan, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. Kay dida nagtikang an akon pag-inaram, parte han musika nga ak naruruyagan, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. Kay dida nagtikang an akon pag-inaram, parte han musika nga ak naruruyagan, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. An akon ukulele, bisan kon naruba na, tungod han kamaiha, hiya in nadaan na, aadi la gihapon. gihapon ha akon kasingkasing. Iton iya tunog, pirmi la napabilin. An akon ukulele, bisan la gutiayay, an iya tunog naghahatag hin kalipay. Amo adto an ukulele. Para adto ha aton ngatanan. Yan, amo adto, mga kalugaringon, nga komposisyon hinin iyo ubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa, dinhi la hini nga taramdan. An tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit Waraynon. Yan, siyempre, yan, siyempre. Padayon, padayon, padayon kita. Ngan an akon sunod nga musika, aadi man, aadi man. Giwananon. An mga Guiwananon, matinambuligon, maupay ngan buotan, respetado ngan kamakisasangkayon. Bis diin ta gusyado, kay hin kamaduruto, mapaubsanon salit bisan diin kumadto kilalado. An iginpaparayaw, iton bungto han Guiwan, pirmi la marisyo na dugang pag-asenso, bungto nga mahimyang. Hin kamakaruruyag, kamahusay pagkit-an, labi na an matahom ngan maupay nga airport kay gin-abrihan. Aadi an mga barangay, sulod hit poblasyon han Guiwan, GT Kansas ngan Cabitun-an, Tulay ngan pati iton Sawang, Dubarok, Butak ngan Lakason, Hospital Village sa housing iton, Highwood, Campuyong, Salog, Buntod, Bukaw, Alingaro. Dalaragan ngan Cagdarao, Lupok pati an Santo Niño, Haritsuel, Banahaw ngan Jagna, Bacuag pati ngan Jatimala, Mayana, Surok, Gahoy, Cogon, ha Sur Pasipiko at Kadtuon, Sapaw, Taytay, Barco, Cancahay, pati an Tagpuro. Ngulos, Baras, Pagnamitan, Isla han Calicoan, gintatagusyahan kadam-an, asya an ira naruruyagan. Labi na iton Panaran, dapit nga karadtuan, haros bug-os na kalibutan, nadayo ngadto ha Sulangan. Shout out ngadto ha nag-a-upload han akon mga songs, para ini ha iyo, ha. Sana, sana nakikinig kayo at nanonood. Wag naman ninyong sagarin, ah. Oh, sagarin. Wag naman ninyong ubusin yung kanta ko. Tirahan nyo naman ako, no? Upload kayo ng upload, nawawalan na tuloy ako. Ching. Tabok kita ngat ha Suluan, ngan diretso ha Homonhon Island. Ini an una nga dinuungan ni Ferdinand Magellan. May wawalo nga kabaranggayan, Casugran, Culasi, Cagusuan, Canaoay-on, Habak, Pagbabangnan, Bitaugan, Inapulangan. May-ada uupat nga barangay ha isla hiton Manicani, Buenavista ngan han Banaag, ha Moraon upod an San Jose, lima nga barangay ha Tubabao, San Antonio, Trinidad, Camparang, pati an San Pedro ngan San Juan, ngan Victory Island. Kon kamo mapasyada ngadto dapit ha Guiuan, diri makaharadlok, diri kabarak-an kay may kamurayawan. maghusay ngan buotan, iton ta babayin-an, an mga Guiuananon mag-upay ngan imo katatapuran. An Guiuan progresibo, bungto nga respetado, salit gindadayo damo it nakadto kay bungto nga malimpyo. Sipod sugad kaisdaan it amon kadagatan, magrasa pastilan kon makatabi ka di ka magmamaan. Sugad hiton kinis ngan banagan, ngan hin sinugba nga surahan, mangsa hamul-ong ngan sulisugi, ngan dagko nga marabaraan, may budigon nga linubihan, ngan hin tinuon nga palawan, padisan hin kinilaw pastilan, ayun han kadam-an.